Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Кӗске тӑхтав хыҫҫӑн каллех хамӑр кӑларӑмсен ярӑмне тӑсатпӑр. Паян ҫураки пирки калаҫӑпӑр. Ҫӗнӗ технологисемпе паллашӑпӑр. Кӑҫал республикӑра мӗн чухлӗ тыр-пул пуҫтарса кӗртме палӑртни пирки калаҫӑпӑр. Халӗ эпир Андрей Хорошавин фермер хуҫалӑхӗнче. Кунта тыр-пула тата ытти культурӑсене ҫӗнӗ технологие пӑхӑнса акаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пӗлӗпӗр те. Валерий Николаевич, ҫакӑнта ӗнтӗ эпир хирте тӑратпӑр. Ҫак хире акнӑ тесе калама та йывӑр. Мӗн акнӑ эсир кунта? Ку ӗнтӗ эпир халӗ акнӑ хуратул. Ӗнер кӑна акрӑмӑр-ха. Пирӗн те калас пулать ҫӗнӗ технологи, ӑна ноутил теҫҫӗ. Ку технологи ҫавӑн пек. Ҫӗре каламастпӑр, сӳреместпӗр, кӑпкалатмастпӑр. Комбайн вырса каять, ҫав ҫӗр ҫине ятарлӑ сеялкӑпа тырӑсем акса хӑваратпӑр. Ку технологи илес пулсассӑн унӑн историйӗ пысӑк. Ӑна революцинченех пирӗн вырӑс агрономӗсем усӑ курнӑ пулнӑ. Анчах та ҫак колхозсем тусассӑн, ҫӗн техника тухма пуҫласассӑн, уйрӑмах целина ҫӗн ҫӗрсем уҫнӑ хыҫҫӑн ҫак технологине манӑҫа хӑварнӑ эпир. Мӗншӗн-ха ҫакӑн пек тӑватпӑр? Пӗрремӗш вӑл ҫунтармалли, сӗрмелли хатӗрсем халь питӗ хакланса кайрӗҫ. Иккӗмӗш, ялта темле пулсассӑн та ӗҫлекен ҫын ҫитеймест. Ҫак технологи перекетлӗ пулнине палӑртрӑр, тухӑҫӗ вара мӗнлерех? Ку технологи ӗнтӗ тӑваттӑмӗш ҫул, тӑваттӑмӗш ака пирӗн вӑл. Тухӑҫӗ калас пулать. Пӗрремӗш ҫулсенчен шутласассӑн халь ҫак пӗлтӗр ӗнтӗ тухӑҫӗ пысӑкрах пысӑкланса пырать. Мӗншӗн пысӑкланса пырать? Эпир ҫӗр пурлӑхне сыхласа хӑваратпӑр тата пуянлататпӑр. Сухаланӑ чухне, культиваци тунӑ чухне ҫиелте мӗн пур, пӗтӗм эпир аяла 20 сантиметр антарса хураттӑмӑрччӗ малтан, а тымар валли ҫав 20 сантиметр ҫитнӗ ҫӗре ҫӳлти он апатланмалли элементсем пӗтеҫҫӗ. Ҫӗртен мӗн илнӗ, ҫӗре парас пулать каялла. Унсӑрӑн вӑл тухӑҫ нихҫан та пулмасть. А кунта эпир выльӑх-чӗрлӗх усраман пирки навоз, компост, тислӗкӗнче компостсем туса параймастпӑр. Эпир ҫӗртен мӗн илнине ҫак ӳсен-тӑран юлашкисене хире хӑварса, сапаласа хире хӑварса тӑватпӑр. Вӑл иккӗмӗш. Виҫҫӗмӗш, ҫак технологипе ҫиеле ҫак мульча хӑварнӑ пирки ҫӗр типсе каймасть. Ҫиелте улӑм выртнӑ пирки юлать ӗнтӗ вӑл тепӗр чухне 5-10 сантиметра таранах, условно ӗнтӗ ытларах ҫав кӗрхи ыраш ҫинче, кӗрхи тулӑ ҫинче, рапс уйӗсем ҫинче он вӗсен масса пысӑк. Маларах эпир ытларах тӗш-тырӑ ӳстереттӗмӗрччӗ. А халӗ ӗнтӗ 2 ҫул, 3 ҫул ытларах техникӑлла культурӑсем ҫине куҫса пытӑмӑр. Вӑл ҫу тумалли йӗтӗн. Кӑҫал ӑна акса хӑварнӑ 400 гектар. Пӗлтӗр пулнӑ пирӗн вӑл 300 гектар ытларах. Тухӑҫӗ илсессӗн 18 центнер тухрӗ. Мӗншӗн ҫак культурӑсене куҫатрӗ вӑл? Йӗтӗне килес пулсассӑн 18 центнер илетпӗр ҫак йӗтӗне. А сутатпӑр ӑна, сӑмахран, 40 тенкӗпе. Гектартан 60-70 пин тупӑш илме пулать. Тулӑна илетпӗр, но тулӑна илӗпӗр 25. Сутатпӑр вӑл тенкӗпе. 25, тен, 25 пин гектартан. Пуҫтарса илнӗ тухӑҫа вара ӑҫта сутатӑр? Йӗтӗне Итали илсе каять, Италине яратпӑр. Халӗ вӑхӑтра вот паян та халӗ те яратпӑр-ха. Вика халь самаях пур пирӗн. Викӑна Польша илсе каять, Голланди илсе каять, Литва илсе каять. Пӑрҫана Турцине карӗ пӗтӗмпех. Вот халь паянах каять, сӗлӗ каять. Ленинградск облаҫӗ, Вологдӑна каять. Шупашкар районӗнчи Чурачикское хуҫалӑхра та тыр-пула ҫӗнӗ мелпе акнӑ. Пӗлтӗр куккурус пулнӑ лаптӑкра урпа халӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Евгений Шалеев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗре малтан сухаламалла та, сӳрелемелле те пулманран самай топливо перекетлеме май парать. Пӗр гектар пуҫне 6 литр тӑкакланать. Ку ҫеҫ те мар, куккурус хунавӗсен юлашки тӑпрара ӑшӑ тата нӳр тытать. Эппин, вӑрлӑхсем кӗске хушӑра тата пӗр тикӗс шӑтса тухӗҫ. Кашни трактор кунне 100 гектар акнӑ. Ҫавӑнпа та ҫуракие кӗске вӑхӑтра вӗҫлеме май килнӗ. Иван Архипов ветеран ҫак хирсене час-часах уҫӑлма тухать. Паянхи мӑнаҫлӑ техника ҫине пӑхса савӑнатӑп, тет вӑл. Хирте чи нумаййи те 7 ҫын. Унччен ҫак ӗҫе сахалтан та 40 ҫын пурнӑҫланӑ. Чурачикское хуҫалӑх пурӗ 2000 ытла гектар ҫӗр сухаласа акать. Евгений Шалеев ертӳҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем усӑ курман ҫӗрсене тепӗр 800 гектар илме хатӗр. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ механизаторӗшӗн Изосим Романовшӑн ку ҫураки вӑтӑрмӗш. Кӑҫалхи ҫураки иртерех тухрӑмӑр. Ир пулчӗ пек ҫӗрӗ. Апла пулин те ялан ҫӗннине ӑша хывма тивет. Кунта ытларах техника ҫӗнӗлӗхӗсене мала хураҫҫӗ. Шкула вӗреннӗ чухне каланччӗ пӗр учитель, ҫамрӑк пулать вӑхӑт. Уйра техникӑсем хӑйсемех акаҫҫӗ. Оператор пульт умӗнче управлять туса кӑна ларать тенӗччӗ ҫавна астӑвап шкулта учитель каланине. Халь питӗ нумай ҫавӑн еннелле ҫитрӗмӗр. Рульне тытмастӑр. Рульне тытмастӑп. Мӗн туса пыратӑр вара ҫак вӑхӑтра? Ларса пырап. Тепӗр ӗҫнисен ҫавӑрса парап, все, каялла килет. Ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ, руль тытса пырать. Нумайтарах акма пулать, ывӑнмастӑн. Изосим Романовпа Анатолий Евдокимов Ҫӗрпӳ районӗнчи ВДС хуҫалӑх ҫӗрӗсене акаҫҫӗ. Лаптӑкӗ самай пысӑк кунта ҫурхи ҫӗртме ҫеҫ 5000 гектар ҫинче ирттернӗ. Малтан палӑртнинчен 1200 гектар ытларах ку. Чӑваш бройлерӗ пӗрлешӳн ҫӗнӗ хуҫисем урӑх ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеменнине пӗлтерсен вӗсем акса илнӗ лаптӑксене ВДС тара илнӗ. Унсӑрӑн пулӑх ҫӗрсем сухаланманнисен йышне лекме пултарӗччӗҫ. Пуҫтарса илме вӑй ҫитеретпӗр ӗнтӗ. Вӗсене пӗр комбайнсен шутне ӳстерес пулать, тепӗр икӗ-виҫӗ комбайн илес пулать. Сушилка ҫӗнни уже эпир заказать тунӑ. Заказать тунӑ, Россельхозбанка договорне заключать тунӑ. Заключать тунӑ тепӗр 50 тонна. Сехетне тивӗҫекен сушилка кӑҫал лартатпӑр. Тепӗр икӗ склад тӑватпӑр. Паян тырӑ ылтӑнпа танах, тет Анатолий Николаевич. Ҫавӑнпа та ҫӗр лаптӑкӗ ӳсни хӑратмасть. Ял ҫыннисемшӗн вара ку ӗҫ тата шалу пулассине пӗлтерет. Шыв – пурнӑҫ ҫӑлкуҫӗ. Кашни чӗрӗ чуншӑн, кашни ӳсен-тӑраншӑн. Пахчаҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсемшӗн юханшыв хӗрринчи ҫӗрсем чи пысӑк пурлӑх. Тырпул ҫумӑр шывӗпе ҫитӗнет пулсан хӑяра, помидора е купӑстана пӗрмай шӑвармалла. Темиҫе ҫул каялла Энӗш ҫыранӗнче ҫарансем пулнӑ, выльӑх-чӗрлӗх ҫӳренӗ. Юшкӑн пулнӑран вӗсене сухаламан. Василий Семенов фермер пахча ҫимӗҫпе ӗҫлеме пуҫласан ҫак лаптӑксене куҫ хывнӑ. 130 гектартан 30-40-ӗшне ҫеҫ шыв илес хӑрушлӑх пулман. Калӑпӑр, пӗр ҫулхине пахча ҫимӗҫӗн 60 проценчӗ шыв айне пулса пӗтнӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн ҫӗрсене типӗтме шутланӑ. Хирсен хӗррипе канав чавнӑ. Паян вӗсен тӑршшӗ тӑватӑ ҫухрӑм ытла. Унччен хӑш-пӗр лаптӑк ҫу вӗҫӗнче типсе ҫеҫ ҫитнӗ пулсан, халӗ ку вӑхӑтра пахча ҫимӗҫе лартса та пӗтереҫҫӗ. Вӑрман ашкӑракан лаптӑксене те тасатма пуҫланӑ кунта. Миҫе КАМАЗ чул илсе тухман-ши? Кӳршӗсем ыйтаҫ пире шыв пар хатӗрӗҫ канал шыва. Эпир вӗсене патӑмӑр. Ҫӗнӗ канал тусан те ку канал пурпӗр типпе юлчӗ. Искусственно кана темелле, ӑна пӗр 40 ҫул каялла чаннӑ ӗнтӗ. Вырӑн-вырӑнпа 30 метр сарлакӑш, вырӑн-вырӑнпа 50 метр сарлакӑш. И кунта ӳсетчӗҫ нумай йывӑҫсем. Пысӑккисем те, мӗнсем те, темескерсем те канал искусство пулнине пула вӑл тулсарнипе йӗкекпе тухса кайса шыв пулнӑ кунта, шурлӑхлӑ вырӑн пулнӑ ҫакӑнта. Эпир ҫавна пӗлтӗр ҫынсем пулчӗҫ, экскаваторсем тупӑнчӗҫ кунта. Ҫавсене касса, кӑкласа, якатса хутӑмӑр. Тепӗр ҫул валли ҫакӑнта тепӗр ҫул купӑста лартма ана хатӗрлетпӗр. Пахча ҫимӗҫ енчен эпир кӑҫалхи ҫула ҫак 2016 ҫулхине палӑртнӑ 100 гектар ҫинче ҫӗрулми лартса ӳстерме, 50 гектар ҫинче купӑста. Нумай-нумай тӗрлӗ сортсем ӗнтӗ купӑстана лартма 50 гектар ҫинче палӑртнӑ. Унтан 10 гектар ҫинче хӑяр хамӑр тӑварласа сутмашкӑн ӳстеретпӗр эпир. Уже пӗлтӗрхи ҫула та эпир 10 гектар лартсаччӗ. И кӑҫал та 10 гектар ҫинче палӑртса хӑварнӑ ӳстерсе хӗллехи валли тӑварласа сутмашкӑн. И тӑварламашкӑн ҫавӑн пекех ассортимент пултӑр тесен. Помидор та ӳстеретпӗр. Тоже тӑварламалли сортсене багира эпир миҫемӗш ҫул уже лартатпӑр, Индие лартатпӑр. И ҫав вӑхӑтрах пӑрӑҫ, йӳҫӗ пӑрӑҫ лартатпӑр. Гектар ҫурӑ помидор и 30 соттипе пӑрӑҫ лартатпӑр. И хӑяр тӑварлама пирӗн хрен лартнӑ эпир. 5 гектара ҫитертӗмӗр хрене, татах ытларах та кирлӗ-ха, татах лартса пыратпӑр кашни ҫул. Хӑярне тӑварлама тата укроп пӗр ҫур гектар ҫинче лартса ҫитӗнтеретпӗр. Чи тулӑх ҫӗр – ҫӗрулми валли. Кунта ун тухӑҫне пӗр гектартан 600 центнера ҫитересшӗн. Ку республикӑри вӑтам кӑтартуран икӗ хут ытларах. Иртнӗ ҫул Семенов фермер ӑна 400 центнер ытла илнӗ. Ҫӗрулми хирне вара иртнӗ ҫулах хатӗрлеме пуҫланӑ. Чи малтанах пӑрҫа акнӑ, унтан ӑна вырса пӑрахнӑ, унтан тулӑ. Тулли пирӗн шанчӑк ӳсрӗ, сарлака ҫулҫӑллӑ пулчӗ те. Кӗркунне пирӗн каллех сухаласа пӑрахрӑмӑр та халь вот кунта ҫӗрулми лартатпӑр. Курата мӗншле мӗнсем. Тулӑн тунисем, ҫулҫисем темелле каламалла ӗнтӗ. Ҫӗрулми тухӑҫӗ аван пуласса шанатпӑр. Ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӗрулмине ҫӑвӗпех шӑвараҫҫӗ. Шӑвармалли хатӗрсене хире кӑларнӑ ӗнтӗ. Хальлӗхе вӗсем купӑста ани ҫинче. Унтан помидор ҫине куҫӗҫ, малалла хӑяр, ҫӗрулми. Малалла кӑларма Чӑваш Ен наци телевиденийӗн студийӗнчен тӑсатпӑр. Пирӗн пата кунта паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫитрӗ. Сывлӑх сунатӑп, Сергей Геннадьевич. Сывлӑх сунатӑп, Надежда. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене акса пӗтернипе пӗрех ӗнтӗ халӗ ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ лартаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле плансене илсессӗн пурнӑҫланчӗҫ-и вӗсем? Тӗрӗс каларӑр, чӑнах та ҫурхи ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ паянхи кун. Плана кӗртсе хӑварнӑ Ӗҫсем вӗсем пурте пурнӑҫланса пыраҫҫӗ паянхи кун. Пирӗн тӗштырӑллӑ тата пӑрҫа йышши культурӑсене кӑҫалхи ҫул 218 000 гектар ҫинче лартса акса хӑварма палӑртса хӑварнӑ. Паянхи куна 207 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Кӗрхисене сахалрах акса хӑварнӑччӗ пӗлтӗр, кӑҫал халӗ ҫуркунне хӑваласа ҫитме май килчӗ-и ҫав лаптӑксене акни? Чӑнах та пӗлтӗр Кӗрхисене 100 000 гектар планласа хӑварнӑ пулнӑ. Вӗсенчен, шел пулин те, 82 000 гектар ҫинче акса хӑварма май килнӗ. Кӑҫал ҫав ҫавна пула нумайрах ӗҫлеме, ҫурхи ӗҫсене тунӑ чухне тивни тесе каламалла ӗнтӗ хуҫалӑхсене хӑваласа ҫитме май килет ӑна. Ҫавӑнпа кунта мӗн каласа хӑварас килет? Кӗрхи йышши культурӑсем, кӗрхине акса хӑварнӑ культурӑсем пӗлтӗр Вӗсем лайӑх хӗл каҫнӑ пирӗн. Нихҫан та юлашки 10 ҫул хушшинче кун пек хӗл каҫни пулман. Туллин илсен вот 3% кӑна мӗнле калатпӑр пӗр ҫӗнӗрен пересеваттапӑр, ҫӗнӗрен акапӑр 3% ҫинче. Туллин илсен лайӑх хӗл каҫнӑ. Вот ҫавӑнпа кӗрхи культурӑсене пирӗн пӑрахӑҫламалла мар. Палӑртрӑр эсир, лайӑх хӗл каҫнӑ тесе. Ҫак вӑл ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ е пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем, фермерсем технологие ҫирӗпрех пӑхӑнма пуҫлани? Ку иккӗшне те вот эсир палӑртса хӑвартӑр. Ҫанталӑкпа та ҫыхӑннӑ япала. Кӑҫал сӗре хӗлле те сивӗсем пулмарӗҫ сӗре хӗлле. И ҫав вӑхӑтрах акма вӗренсе ҫитрӗмӗр пуль тесе каласа хӑвармалла. Нумайӑшӗ уже пӗлеҫ. Халь нумай чухне все специалистсем пулманнипе те тӗрӗс мар акса хӑварнисем пулнӑ. Паянхи кун специалистсем те пӑртак аталанса пыраҫ, пӗр-пӗринчен вӗренсе пыраҫ. Ҫавна пула йӑнӑшӗсене те сахалтарах тӑваҫ. Ҫавӑншӑн пуль тесе шутлатӑп. Культурӑсен шайлашӑвне илес пулсассӑн, Сергей Геннадьевич, ҫав вӑл пирӗн ҫултан ҫул тытӑнса пырать-и е пирӗн фермерсем, ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӗсем ҫӗнӗ культурӑсене алла илеҫҫӗ-и? Культурӑсен шайлашӑвне илес пулсан туллин вӗсем ҫав культурӑсенех ака пӗр-пӗр ытларах. Кунта мӗн каласа хӑварас килет, кӑҫал ытти ҫулхисемпе танлаштарсан вот темиҫе ҫул эпир то типпе юлатпӑр тенӗ пек, те то ҫӗрсем ытларах нӳрӗк, ҫӗрте ытларах нӳрӗк пулнипе хӑш-пӗр культурӑсене илсе ҫитереймӗпӗр эпир. Ҫавна пула хуҫалӑхсем пӑртак структурине ылмаштараҫ. Паянхи кун сахӑр кӑшманӗ нумайрах акса хӑварнӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан почти икӗ хут тепӗрне. Халь выльӑхсем ӳссе пынӑ май республикӑра куккурус ӳстересси, куккурус лаптӑкӗсене ӳстерсе пыраҫ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ культурӑсем, технические культурӑсем те пӗрӗпӗр. Лен, рапс, горчица, лайӑх сутӑнаҫ вӗсем ҫак культурӑсем, хакӗ те хаклӑ вӗсем. Ҫавӑнпа ҫак культурӑсем тоже севооборота кӗрсе пыраҫ. И кунта мӗн каласа хӑвармалла? Ҫӗрулми пирки илес пулсан, планласа хӑварнӑ пӗр 9500 гектар акма. Кӑҫалхи ҫул ку пӗлтӗрхи шайрах вӑл. Пӗлтӗр вот нумай халӑх ҫӗрулми ытларах туса илнине пула перенасыщени те пӗрне рынка пулнӑ пӗлтӗр пирӗн. Пурпӗрех ҫав лаптӑксем ҫине вот паянхи 9500 гектар акма палӑртса хӑварнӑ эпир. Паянхи куна 7500 гектар ҫине лартнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ӗҫсене туса пӗтермелле. Кунта уйрӑмах палӑртса хӑварас килет. Вот кӑнтӑр районӗсенче пирӗн Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ҫак икӗ районта кӑна паянхи кун вот 1500 гектар почти ҫӗрулми лартнӑ унта. Ҫак вот республикӑра лартнин пурӗ вот 30 процентне яхӑн. Ҫавӑнпа тухӑҫлӑ культура. Пӗлтӗр хипенсен рентабельности ҫӗрулми ҫине 34 процента яхӑн. Ҫавӑнпа ҫак культурӑна лартмалла тесе шутлатпӑр. Малашне те аталантармалла. Чӑваш Республикин те иртнӗ вӑхӑтсенче вӑл ҫак хӑмла плантацийӗсемпе палӑрса тӑнӑ. 90-мӗш ҫулсенче вӗсенчен чылайӑшне пӑрахӑҫланӑ, халӗ каллех вӗсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасси пирки сӑмах пырать. Канашлусенче те час-часах кун пирки калаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӗсене чӗртсе тӑратма хатӗр-и? Паян хӑмла плантацийӗсем пирӗн мӗн чухлӗ йышӑнаҫҫӗ? Паянхи кун пирӗн хӑмла туса илес енчен кайсан Чӑваш Республикинче пӗр кунта вот каласа хӑварас килет, 90% пирӗн ҫӗршывра туса илекен хӑмларан 90 процентне Чӑваш Республикинче туса илетпӗр. Ку сӗре сахал вӑл. Паянхи кун Чӑваш Республикинче пӗр туса килетпӗр где-то 300-350 тоннӑна яхӑн. Хамӑр ҫӗршыв, илсе килетпӗр ют ҫӗршывсенчен 9000 тоннӑна яхӑн. Ҫавӑнпа вот пурте импортозамещени пирки калаҫатпӑр ҫак вӑхӑтрах. Ҫак культура вӑл паянхи кун сӗре интереслӗ. Пӗр вӑхӑт хаки пулманнине кура качество начарчӗ ҫеҫ пирӗн хӑмла. Ҫавӑнпа хӑмла лартма пӑрахрӗҫ пирӗн. Ҫав вӑхӑтрах халь паянхи сӑра тӑвакан заводсем тата им-ҫам тӑвакан предприятисем те пӗр ӗнтӗ. Ытларах, наоборот, вот пӗр вӑхӑтра альфа-кислота кирлӗ тетӗмӗрччӗ хӑмлара, альфа-кислота хыҫҫӑн хӑвалаттаратчӗҫ. Альфа-кислота ҫитменнипе пивзаводсем илместчӗҫ тетӗмӗрччӗ, сӑра тӑвакан заводсем. Паянхи кун, наоборот, вот пирӗн сортсем не ытларах ыйтаҫ, хӑмла сутас проблема ҫук паянхи кун. И хакӗ те хакланса пырать. Паянхи кун хӑмла, вот гранулировать тунӑ хӑмлана сутап пӗр 700-750 тенкӗпе. И Чӑваш Республикинче тӑватӑ районта туса илӗҫ ытларах ҫак хӑмлана. Вӑрмар, Вӑрнар районӗнче, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче туса илӗҫ. Лаптӑкӗсене ӳстереҫҫӗ-и вӗсем? Лаптӑкӗсене ӳстересси пирки каласан, пурӗ пирӗн лаптӑкӗсем вӗсем 381 гектар Чӑваш Республикинче. Унтан ял хуҫалӑх предприятисенче ҫулталӑкне пӗр 95 гектар хӑмла ҫакатпӑр. Пӗлтӗр ҫак хӑмла плантацисене 38 гектар тата ӳстерме май килнӗ пирӗн. Ну, хӑмлана пӗлетпӗр эпир, лаптӑкӗсене ӳстернипе кӑна мар, хӑмла пӗрремӗш хӑмла вот лаптӑкне ӳстернӗрен хӑмла туса илессинчен иличчен 3 ҫул кирлӗ паянхи кун. Ҫавӑнпа хӑвӑрт пулакан япала мар, пӗтерме хӑвӑрт пӗтерме пулать ӑна. Ӗҫлеттерсе ямасӑр йывӑр. Ҫак ӗҫ малаллах пырать. И кунсӑр пуҫне каласа хӑвармалла, вот пирӗн республика ертӳҫи Михаил Васильевич Игнатьев ял хуҫалӑх министрӗпе Александр Николаевич Ткачевпа тӗл пулнӑ чухне ҫак пӗр тӗп ыйтусенчен пӗри вӑл хӑмла малашне аталантарасси. И ҫак ҫитес вӑхӑтра пирӗн ҫак программӑна хатӗрлесе ҫитсе пирӗн ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствипе пӗрле ҫӗнӗ программа ӗҫлеттерсе ярасси. Эппин, патшалӑхран пулӑшу илме те май килӗ ку енӗпе, программӑна йышӑнсассӑн. Патшалӑхран паянхи кунта вӑл пулӑшӑвӗ пур. Хӑмла лартма ҫак лаптӑкӗсене ӳстерме тата пӑхса тӑма паянхи кун укҫа уйӑрса параҫ. Только кунта лаптӑкӗсене ӳстернипе кӑна мар, паянхи кун хӑмла пуҫтаракан комбайнӗсем, сушилкӑсем кивелсе ҫитнине пула вот ҫавӑнпа вӗсене ҫӗнетме тоже ҫак пирӗн государственный поддержкӑна ӳстерме май килет пуль тесе шутлатпӑр. Республикӑра тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл сухаланман ҫӗрсене пуҫлӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Кӑҫал ку енӗпе республикӑри районсем мӗнлерех ӗҫлерӗҫ? Чӑнах та ку тӗп тӗллевсенчен пӗри пирӗн. Паянхи кун республикӑра 97 000 гектар яхӑн акӑнман ҫӗр. Ҫакна пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртсе ярас тесе кашни районпа кӑҫал соглашенисене алӑ пуснӑ. Пурӗ пӗтӗм районпа 22 000 гектар яхӑн кӑҫал пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле пирӗн. Ҫитес виҫ ҫул хушшинче ҫак ҫӗре кӗртсе пӗтермелле. Кунта проблемӑсенчен пӗри вӑл паянхи кун ӗҫлекен ҫукки мар, ӗҫлес текенсем пур паян, тырӑ акас текенсем те, улмине лартас текенсем те, ҫӗр улмине лартас текенсем, кӑшманне акас текен те. Паянхи кун ҫак ҫӗрсене 90-мӗш ҫулсенче салатса панӑ эпир, каялла пуҫтарса тӗрӗс договорпа ял хуҫалӑх предприятийӗсене парасси. Паян нумай, нумай хуҫалӑх акма хатӗр. Вот эпир агросту тепӗр, клуб агросту пур пирӗн. Унта 100 лайӑх хуҫалӑх. Кашни хуҫалӑхӗ пиншер гектар илсен те пирӗн ҫак ҫӗрсем пулмаҫҫӗ. Вӗсем пурте хатӗр паянхи кун. Вот тепре каласа хӑварап. Кунта пурте пӗрле килӗштерсе ӗҫлемесен, вот кашни районта пур муниципальный земельный контроль тепӗр паянхи кун. Ҫав муниципальный земельный контрольсен вӗсен кашни ял тӑрӑх территорине кайса тӗрӗс оформлять туса, акӑнман ҫӗрсене ӗнтӗ выявлять туса Россельхознадзора ярса памалла. Россельхознадзор вара малашне те, если ҫӗр хуҫисем ҫав ҫӗрсене пусӑ кӗртмесен, акса туса илмесен ҫав ҫӗр ҫинче нимте документсене ярса параҫҫӗ налоговый инспекцине, вара налоги пил хут нумайрах пулать тата унсӑр пуҫне штрафсем. Енчен те ял тӑрӑхӗнче ҫак ҫӗрсем акӑнман пулсан, ял тӑрӑх ҫӗрӗсем, ял поселенийӗн ҫӗрӗсем, кунта ял тӑрӑх пуҫлӑхне 50 000 тенкӗ таран штрафсем пысӑк паянхи кунсӑрӗ. Если вот эпир калапӑр паян ял тӑрӑх поселенисен укҫи ҫук тепӗр, вӗсен хӑшӗн 2 миллиона яхӑн укҫи. А штрафӗ унта 400 пинрен пуҫласа 700 пин таран. Ҫавӑнпа пурин те пӗрле тӑрӑшса хӑвӑртрах ҫак ҫӗрсене оформлять туса эффективный пользовательсене те пӗрин те пӗр эффективлӑ ҫак ҫӗрсене усӑ куракансене арендӑна пама тӑрӑшмалла ҫитес вӑхӑтра. Ҫакӑнпа паянхи калаҫӑва вӗҫлетпӗр. Малалла та ҫак студире тӗл пулӑпӑр-ха. Калаҫушӑн тавах, Сергей Геннадьевич. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.